Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Dhansiri APHLC atum pen pherangke amei hini ponsi Karbi Anglong BJP spokesperson atum aphan lamvoi kipi. Karbi Anglong pen Nagaland adui Hoilangdo Karbi Rongbarim atum tongsekot pen mei kangni pon. Phuloni Mondol Congress Committee atum pen ingdeng 155 Gandhi Jayanti talon dun. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbipi owai kachijor a video abang social media along nangchethangdet pen aphi ke All Party Hills Leader Conference lapen ke Karbi Anglong BJP atum angbong kechokche angbong pin an kachejong dotanglo. Lasonsi kedamtang Phre niphai 2 arni sitame Karbi Anglong BJP spokesperson atum pen pherangke amei hini pondet pen aphi arni kangsam porphai 5 apor malom Dhansiri APHLC atum pen pherangke amei hini ponsi Karbi Anglong BJP spokesperson atum aphan Dhansiri APHLC aro lamchai sarpo Bikram Rongphar pen lamvoi kipi pon. Dei, kachoklem abang ke komatlo ne sitame ilitum labangso a video pen non malom ke ilitum abang si ako hu chudu asonsi cheman dam. Je kechokche aphan kipudun ba kechokche apot lason kechokche detlo, lasi nanglitum labangso aphan action enai pu kipu. Dei, APHLC a president aphan alanglitum abang ke ako ulta si kebok thu. Laso alam la. Lasi pulang. Non ke karuling pulotangte alanglitum si chari chalonglo council ta. Alanglitum chari chalonglo, alanglitum responsible lo. Lapen alangli Sarthe Kramsa dak mention pon, lake Doboka Amiya. Dei, chinine pu ta pu ako alanglitum ke Doboka Amiya pu ta amen en pon thudet kedam. Tangte alanglitum chini pame, ahem ri ta chini pame pu tangte alanglitum si ketoi ason mandetlo. Non alangli ta pi posting samrilo alangtum. Asi tin organization, asi ti a political party atum ta responsible do. Each and every person ta responsible do pu alanglitum pule he. Kaheno dak aphan ke kangsai aphan ke responsible do, kelangni aphan ke responsible do pusi alangtum jongpon mati. Laso ateng pu tangte la APHLC atum media along aphrang kopi pusi alangtum samrilo. Kopi pusi alangtum nep thedetlo. Tangte kenep nai komatlo. Action kenai komatlo. Council along responsible komatlo. Law and order along responsible komatlo alangtum. Lahai chimot thanai ke. Alangtum ke ladak political ale chu endet pusi alangtum ke jongpon mati. Dak ke political alam kali. Nelitum jongsi dak rat nangcharilo, nelitum jongsi council nangcharilo tangte nelitum ata nangtongprongpo. Nelitum jongsi chari thekthedet pulo tangte, APHLC atum jongsi thekthedet pulo tangte, lake APHLC man jongpo. Sita non karuling komatlo. Alanglitum slogan ateng pen non kopilo kachiplai. Alanglitum slogan ateng pen non ke kopilo ulta. Beti Padhao, Beti Bachao pu adim ke jo. Nang ke areng ai se aktam. Non nang ke arleng atum ta la-an chiplang hai-etlo. Tangte BJP sorkar vangve aphrang lason nangchiplang hai ma? Non BJP sorkar vangdet ke jo, media along chevangthu alangtum masi, ako ulta si non nang ke ale chi-endet pu. Ale ke alangtum si chi-enlo. Ale ke BJP atum si kachi-enlo lake. Tangte Bongo Sena, Bongo Sena pu netum kipu ke pilo, APHLC ahoklo. J I Kathar sir alangli pulo Bongo Sena. Bongo Sena ke dovek mati. Ma ave ma alangtum. Dak ke foundation day ke palon ta betai ko-an alangtum palon-etlo Rongkut along, Uttar Borbil along. Tangte lahai apot nanglo Bongo Sena ave ma. Lahai abang ke pangreng komatlo. Karbi akhei aphan mek langno no langno pen chenglok akaprek nangkeber thip kehaidet komat ajakong lo? Konat pen ajakong lo? Pulo tangte lake BJP sorkar pen ajakong. RSS pen ajakong si alangtum, RSS a background pen ajoine si latum la-an nangchiplang haidet. BJP ajoine si pinarsi si la-an nangchiplang haidet. Tangte laso chiplang haidet tangte alangtum kopi pulo chetherak redet je. Ako ulta kopi pulo puke. Mesenlo pute, mesenlo action enpo. Alangtum alam kani kalilo dak ke. Bahan ke koi bahan reply kalilo. Reply aphrang si alangtum nep nangpo ke latum. Sarthe Kramsa dak jongpon mati di, Doboka si Amiya pu mati. Doboka Amiya pu chinilo te pi pulo te langding ke. Komane Karbi nangli neli jongsi choklem ma. Nungve si tang thang sai ri tuhan nangnep-etpo ke. Di? Nangnep esi jail nangthap-etpo ke. Seta pini arnisi bang aso kechoklem ke pini arnisi pilo action en thek ke. Arleng atum kipudun je nep nangji, chokche aphan sai nangji pu aphan si ako ulta non make J I Kathar chokche pu puthu. Laso alam ke kosonlo. Karbi aphan chai un. Seta bang aso aphan kopi apot chai-un-edet ke. Ruling sorkar atum pi apot chai-un-edet ke. Jongsi ruling sorkar atum chohai-un-e klem thai he klem the pute chirijan non. Council pini mana chipri dak non. Thekthe te APHLC aphan napa ruling oto. Jongsi nanglitum ap-e putangte. Nanglitum asitin asitin along ta katherak dun nang. Di, longle alam kelong ta ha remdundet. Mek langno no langno along ta ha remdundet. Ason ason along ta ha haidunde pulotangte. Ar nanglitum jongsi kami ahemot ave pulotangte. A-capacity ave pulotangte. Ajakong ave pulotangte nangtum chirijan hadia nai. Non theklonglo bo Delhi ke. Delhi abang ke non ta chirijan lo regional party atum abang ke. Alangtum kemang ateng ma chokche apot. Pini arnisi ladak Karbi Anglong chirijan hai ma alangtum. Lasi Beti Padhao, Beti Bachao pu slogan ateng pen pini arnisi ke abang ke alangtum chetherak nangji. Kachetherak kali tangte alangtum abang ke ako daksi ale kechanthu ulta. APHLC atum ke pulo ahoklo, J I Kathar sir pulo. Je kechokche aphan ke ingsai nangji, nep nangji. Ruling sorkar atum pi apotsi langding. Athe law and order ke alangtum si dolo. Kenep nangji ajakong alangtum si toi nangji. Pi apot lonte alangtum non ta klem theret. Lake chetherak nangji pulo. Non abang ke chokchedetlo, pinremlo pusi alangtum kipu. Betai betai Bongo Sena pu kipu ke chokche. Betai betai RSS amen ke-en pu chokche. La kechokche pu kipu atum si RSS lo pusi jongpon nangkok pu nelitum ke. Non kerapdun putangte kalanglo. Non ta kalang pinaklo jo. Lasi alanglitum laso ateng pen non amar prapjin pen nangserak nangpaklang nangpo rat aphan. Kali putangte nangtum BJP asorkar pen chirijan lamo pusi nelitum APHLC Dhansiri aro pen jasemet pini alangtum pherangke amei kephap Salwar Bey, Sarthe Kramsa lapen ke Laichan Engleng atum aphan jasemet lamvoi kipi nangtum media ahoi pen. Karbi Anglong arat atum me rihing kachethor atum aphan ta APDCL atum pen smart meter kipi rong ajok pensi ador kebat krak ajok pensi kedukdet arat atum ke pini an sungpon nanglo. Lasi smart meter ke kedukdet arat atum ke en un-e, lasi smart meter ke nangne, aphrang aban a-meter box abangsi nangji pusi APHLC Dhansiri aro amei aphu Mohon Sing Tokbi pen ningjepon. BJP atum pulo, current bill abang ke 300 unit lapen 200 unit lahai abang ke free pidetji netum aphan nangpahailo pulote. Lasonsi latum BJP atum kipu la MP election aphrang. Lasonsi rat aphan kachechak. Seta non haidet aphi ke latum ke smart meter nanglogai tan amat ador kepabat anke poisa kelong thekthek rat atum hangjo. Anke lason pulote kepulo ma, rat atum suliji abang ke. Suli nundeji. Athe okol la current a-bill le pichot kali, kaprek family maintain a-khorsa do. Lasi BJP atum matha nangji. Lason thangbak be rat aphan kechongthui. Laso abang ke chokche. Lasi, laso smart meter la-an ador kebat. Ada an ador paso apot latum smart meter abang ke latum chiuthai pon nangji. Ili hen pen pachinilo. Karbi Anglong ME School along tetlo thanbang atum aphan achiklo abainong pipesi aningkan aningkan bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke quality education kevanji pusi alanglitum ke lam chethan ponlo. Tangte lo thanbang atum aphan jongsi bainong pipe lapen lo thanbang atum kesung dokok le putangte Karbi Anglong along kosonsi quality education kevan puta alanglitum pen karju pedopon. Pu teachers atum amethang masi chikobirlo. Je alangtum kachiru kachiru pen lam ningje thekthe pin akesung keboi kepho alam rat angno chepaklang. Lasi lake komatlo kechokche ke. SIU pulote SIU ke-apply et mop et apisi alangtum aphan appointment kipilo. Kopi apotsi non pute SIU tangtedetlo. Appointment abang pidet nangtum SIU abang patangtedet. Dormaha ta pavedet. Si teachers koson atum si teachers kasuli unpo lason le. Nanglitum kadokave ta chinilo. Inut a-teachers lo pulo tangte bang ko-an ne inut teacher along ka-depend kedo. Keso kun-e, kecho kejun, osomar keso kebi kethi kedo. Alangtum arnivang daily expense kedam kevang khorcha. Lasi inut a-teacher aphan jongsi 25 month dormaha pipe pulote ko-an akesung lo latum kachingtang nang. Nanglitum in charge atum, education in charge punoi. Nanglitum kadokave council kachari asar atum punoi. Nanglitum buji pame nangji pulo. Education kepamanji pulote a-teacher atum aphan an pachochi pinpin nangtum quality education paman unji ba. Kosonsi keman unpo nangtum. Lo than abang atum aphan nangtum an pipe, han pipe, kecho kejun ubida pipe pute. Kosonsi quality education keman unpo. Karbi Anglong along ke Inglongso animsopi aphan jongsi non-tribal atum pen chepachorlo putangte, labangso animsopi ke Inglongso akhei atum ajakong anke nanglongdundelo, mate jakong longlelo. Mate labangso arloso amen pen sitame longle phelang nam longlelo pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ningjeponlo. Bonta pini arni anta labangso asai abang ke kedengpon pangchengponpelang. Athe Karbi Anglong along pini arni anta non-tribal pinso atum Inglongso akhei arloso atum pen chepachorsi, labangso Inglongso akhei arloso amen pensi ongdung longle phelang sitame chonamponbomlang. Lapen ke kuti kuti contract asai sitame nangklembomlang pusi All Party Hills Leader Conference Diphu LA klembangphu Rupsing Enghi pen ningjepon. Konat aso pen Karbi aso chepachorlo putangte alangtum aphan longle phelang thekthe lapu ta alangli pulo. Longle phelang chot kali. Alangtum aphan abang ke prapjin pen alangtum dak trading license tame ingthan nangpo. Registration along tame aden alangtum aphan langdun pame nangji. Contract along punoi. Che non het jong non itum along klangtan ketheklong lalo. Je inut Kropi amen pen Nikijan along aningkanvang crore crore supply ke-et. Lake Bihari si planglo. Bihari Marwari si planglo. Marwari pen aso Kropi chenangloklo. Enge non abang ke laso Kropi abang thithe ise ke Kropi atum ahem asar asum chodun longpo, asar chodun longpo. Ta thilo lote Marwari si plangpo. Non ladak Glass Corner punoi, inut Tiwa asopi amen pensi non contract klembomlo, crore crore tangka lutibomlo. Karbi Anglong vanglo, tribe aso atum aphan enlo, a-ok avi chongsiplang, anta kalang laso amen pen akhi adat chebonai-ilang. Non ako Manja along punoi, inut Ronghangpi amen pen Bihari pen chepachorlo, ho laso arloso ta amethang a-ok avi pen chenglok, ako alangphan amen pen akhi adat tangka poisa hem ri chebonai-ilo laso Bihari. Lasi matro longle patta kangthan toi kali, alangtum aphan a trading license nama sitame ingthan nangpo alangtum aphan. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke, jongsi lahai klemkle pulote mo aphi ke laso Glass Corner asomar si itum aphan ekeberpo, lahai a-Jain asomar, Marwari asomar itum aphan keberpo. Komane a-Bihari aso si non dak Karbi Anglong aphan nang rule po mo itum aphan. Non ke halaso hai arloso atum ke penan dolo dak. Che-enlo, chedodunlo, a-ok avi chepidunlo, osomar bonaipo, mo lahai osomar ke arleng le detji ke. Lasi neli pu kangtung abang ke matro longle phelang pute kali, alangtum aphan trading license mate ingthan serak pen rat aphan paklang nangji. Nangtum non ruling sorkar atum council along, registration along tame nangtum no chedendunsi, nangli mek chebidunsi lahai abang nangtum klem pame nangji pusi neli chuni. Karbi Anglong pen Nagaland adoi hoi mate Nagaland Manipur anat pen Karbi Anglong nangkelutlo putangte, kephocheng arong le putangte labang ke Karbi Rong Barim henlo. Lapen labangso arong kachikimpon lake non het kalilo. Iphusar phisar ove kethom ahut pensi labangso arong ke nangchokimponlo. Lapen kedamtang Phre niphai hini arni abang ke tongsekot pen Karbi Rong Barim atum mei kangnipon. Meiphu Melen Teron pen chephengphupon amei along aluhi aman pen Karbi Rong Barim Committee Doctor Lipson Rongpi, dun meiphu Desoi Teron, dun meiphi Sangpi Bullet Beypi, konchunbang Prodip Dera, bidisar Anand Terang, rapchunbang Sarmen Teron, lapen ke pachethakchunbang abitum pen chenglok Karbi Rong Barim pen don 300 susi arat atum ta chetongdunsi labangso amei mesen pen pachunpon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Rong Barim pu ke amen ta famous bomlo, mate amen ta rat atum along an ni bomlo. Rong Barim ke isi arong, labangso arong ke lake nahok kali dak Nagaland border, Dimapur Dailak. Dhansiri, laso Rongbarim akachit a-border ke lake up to Dhansiri choklo, Dhansiri alangroi. Mane hapu ke sikaprek kalilo, Nagaland lo. Lasi la Nagaland border along labangso arong lake non pen apu arong kali. Ilitum Nagaland border ari mate non dobom a-Dimapur lahai along kadokave rong 101 sese Karbi arong kangbu do. Ilitum non 1961 a-census along le langdam pusta non dobom labangso Tebok Terai laso along area Borlengri Chutulengri pen cheklong laso along ta penang an arong Terang arong, Terang arong tho, Hanse arong, Rongpi arong, Teron arong lason dopik. Seta lahai arong kangbu angbong pen isi arongsopi kethe muchot arongsopi kangbu labang ke arong amen kadokave seta ilitum hala 1961 census along le damlote kopi koson rong achi ne ta longlap seta la non dobom jitu bagan along abang ke rong pho rong throk arong si dak ingbu choklo. Nani Rongphar arong dolo, nani Teron arong dolo, lason si dak rong kangbu do la bagan atum nangkeplung pen. Lasi bagan atum pen a-problem abang ke nelitum abang ke don dak nelitum rong achokim labang ke alangtum chipupon nelitum bagan area pusita bagan abang ke pini arni ke amalik ave ladak ke. Dak ke thekjam rejam. Lason athak si dak ke malik ave adim si thek an atum ajat akhai atum ta dak chonghu-etlo. Ba ajat akhai atum ta longri longpat ladak laso alongle along ke dokhol thailo. Bihari, Bengali, Nepali kadokave ta bang amethang methang arong dolo, lason athak si isi bihek na the, mane the-o-edet na sa Karbi arong ta isi dopo. Lasi anta isi border po, ka, mane ilitum Karbi akhai ke neta guardian lo po. Bang ili Karbi pen kali akhai aphan lapu hodai kok ong ta mo. Mo in future arni, Tebok Terai atum a-accord kachetok, athe arlo kedo ta North East along ke kadokave arlo kedo male accord chetok japlo lapuson kali, Tebok Terai state atum abang ke non anta accord mokha chetok te dopik lang. Lasi lahai apor ahut mo arni si ke rong kehon abang ave, rup kehon abang ave, longri longpat kehon abang ave. Ave pulote, kaprek akhai aphan si ilitum labangso a-guardianship abang hodai kok pulote ko-an secure ji. Athe alanglitum kecho kedo pen chenglok alanglitum a-business, trade and commerce kadokave ta center ke alanglitum ke Dimapur, Dimapur asor aphan si kecho ke heno. Lasi longri longpat kangbo-i abang ke non pen kali seta ningkan ingkoi thomkep aphi ke kangbo-i ke 100% sure. Lasi laso along ke nelitum abang ke maduk alongle mane private alongle le kithi lapu ta kali. Sorkari alongle, sorkaman alongle le kithi lapu ta kali. Nelitum akachebohong tot abang ke lake bagan pen, Lahorijan abagan pen, Nirmal Kumar abagan. Latum abang iphu iphi aphan nangplung pi-et pen, latum nangplung pi-etlo to thik ase. Bagan solailo, ove hini kethom chotikanglo, lapen det Hanuman Tea Company aphan pilo, Hanuman Tea Company atum ta bank pen poisa ramthuplo, halahai atangka maha kachitun-e amat, a-bank akagos potro anta seize detlo, lapen det abang ke Omphu Ingtipi pen pele kheje alanglitum, Omphu Ingtipi amethang soyong kali, apinan jitu Karlitang Robin Brahmo alanglitum pen chelang si NGO isi amen pen alanglitum Kolkata along pen alanglitum isi anamdet puson si kachepaklang dolo, voiphit ta laso akinam a-document ta complete kali. Amat council asor ta mutation claim pino daklo. Kopusi Kedamtang Phre phai hini arni India angkangpi along pen sebe ingdeng 155 Gandhi Jayanti ketalon pon ason thakthak si lakha 12 Phuloni MAC constituency keparlo pon Phuloni Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi Phuloni Congress Committee asai hem along ingdeng 155 Gandhi Jayanti arni talondun. Phuloni Congress Committee amaiphu Surendra Tokbi pen kechepahemphu pon amei along aluhi aman pen Phuloni ex candidate Dorsing Singnar, Phuloni Mondol Mohila Maiphi Sangpi Sharmila Ronghangpi lapen Phuloni MCC along klembangpu bangphi atum ta chetongdun. MAC constituency angkang along pen APHLC arat atum ta APHLC aphan ning kachethe kavir ajok pensi APHLC pen che-odun thusi Congress along chepa-okdun. Karbi Anglong pen chenglok India angkangpi along pen semi monsam kepado pen pachingthur asai keklemdun thekji aphan pusi prekjam adhorom atum pen semi ingdeng 155 Gandhi Jayanti arni abangke ardom ardidun pensi hirjumi hangdun nangji pusi state lapen district atum pen kapinkhat pon ateng pensi Phuloni Congress Mondol Committee asai hem along pen semi bongkrok arnam pupon jir pensi hirjumi hangdunlo pusi Phuloni ex candidate Dorsing Singnar pen pachini pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Nelitum ta Gandhi Jayanti talondet pen non nelitum la kethe thini, la media mate te pherangke angno kethe thini keningje aphan nelitum aphan apor nangpilo pen media korte atum aphan ta nelitum kechopha ateng pen dak nangchetongdun apot neli chorolo alanglitum aphan ta. Lasi alam ke lapu henlo. Pining nelitum ingdeng 155 Gandhi Jayanti along nelitum state lapen district a-directive ke lapu henlo. Nelitum aron barim atum tame ahirjume hangpi nangji, Karbi Anglong lapen India, Assam along tame hanti pen dolongnei, suluk sutak avedet nai, ingsamjin pen donai, development klemnai pu pen nelitum Indian National Congress ahin pen lasi sai dengponlo, lasi pini nelitum dak aron barim atum pen nelitum la bongkrok anam piponlo Gandhi Jayanti along, ba thik son thaksi Christian atum tame dak alanglitum la Bible pen tame alangtum Hemphu Jisu amen pen alangtum la hirjume kehang lahai dolo, hirjume ta mesen, pini atum Karbi la Honghari atum tame bongkrok anam pu tame, bongkrok anuttin dik pu ta mesen, lasi neli dak Karbi Anglong arat lapen ke dak Bharat lapen Assam along tame ingsamjinpo pusi neli ning theponlo, lasi pini la media along nelitum pachitak alam ke lahelo, lasi nelitum dak Phuloni along tame non ephrang mebomlo lapen thik son thaksi pini la Gandhi Jayanti pen pachetonponsi nelitum pini ladak APHLC pu Biswanath Pathar a-PCC ahin pen pini bang phli akorte ingjir atum nelitum Congress along chepa-okdun, lasi nelitum Gandhi Jayanti pini abang ke isi phurkimo along arni keme ason nelitum hokponlo dak Phuloni Mondol Congress Committee ahin pen lapen pini neli bihek koi neli la pini dak APHLC pen bang phli akorte ingjir atum nangchepa-okdun pen neli arnam angno ahirjume hangpisi neli ning aklong pen suri suri akardom pajirlo pen neli ning aklong pen neli dengponlo. Lasi neli ahin pen la-ansi thanpon ik chalo, kardom. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangtonpon iklo. Domi thakmi, kardom.